Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав, йӕ хӕдивӕг Дзаболаты Зураб ӕмӕ рекламӕйы хайады хицау Хабӕты Константин фембӕлдысты рекламон агентадты минӕвӕрттимӕ. Ныхас кодтой рекламӕйы цӕджындзтыл. Ӕгӕр стыр кӕй сты, уый аххосӕй арӕх сыхгӕнынц горӕты цъӕх фӕлыст. Горӕты историон хайы та нал фӕзынынц цымыдисаг бӕстыхӕйттӕ, архитектурон ӕмӕ культурон цыртдзӕвӕнтӕ, фӕнысан кодта Милдзыхты Вячеслав. Дзӕуджыхъӕуы арӕзт ӕрцыд ассоциаци, йӕ хыгъды рекламон агентады минӕвӕрттӕ дӕр. Уыдон бакусдзысты сӕрмагонд пъланыл нӕ горӕты рекламӕйы фарстаты райрӕзтыл ӕмӕ цы хатдзӕгтӕм ӕрцӕуой, уыдон фӕнысан кӕндзысты горӕты хицауадимӕ радон фембӕлды. Зӕгъдзыстӕм ма уый, ӕмӕ ныртӕккӕ горӕты сӕйраг хайӕ айстой рекламӕйы 39 егъау цӕджындзы.